Mandinibulise mawethu. Iyabulisa inkomo edla yodwa. Uyabulisa umzukulwana kaNxele kaMakhanda. Uyabulisa uMando. Dedondeli impungela zikaXhosa. Mawethu, ndibuhlungu. Ndibuhlungu kuba sesizawubhubha. Sishiye okanye sishiya abantwana bethu becinga into yokokuba bayazi babe bengazi kuba sakube sibhubhe nolwazi ebekumele ukuba sibashiye kunye nalo. Abantu abaninzi ngakumbi abafundileyo andivani nabo. Abantu ke badla ngothi abanye xa bendicebisa mfokahoho uba awubafuni abantu abafundileyo izinto zakho azizuthi ziphumelele. Yebethuna sisebenzela ukuphumelela na okanye sisebenzela ukushiya inyani? Kutheni le nto funeka sicenge ukuphumelela siye kushiya inyani ezawuphilisa isizwe? Abantu abafundileyo asinaze sikwazi ubajika ingqondo zabo bawuhlala bengabantu abafundileyo. Yonke into eza nomntu ofundileyo ihamba ngokohlobo lwasesikolweni kuba esikolweni izinto ziyafundiswa nezingamelanga uthethwa ziyathethwa. Then ke ngothina abantu abangafundanga simele ubambelela kolu hlobo okhokho babesifundise ngalo okanye simele ubambelela kolu hlobo lasesikolweni isikolo esingasaziyo. Mandenze imizekelo elula apha. Esintwini ingakumbi ukuthi thina amaXhosa mandithethe ngamaXhosa andithandi kwale nto uthi esintwini ke mna nje ungcono ndithi thina amaXhosa kuba sizawuthi esintwini asikavela umZulu esithi hayi le nto thina siyenza ngolu hlobo uthi wena ayenziwa ngalo. Mandithi thina amaXhosa awuthethi ngesiko ongazukulenza. Yiloo nto kuhlaliwa ibhunga kuxoxwe ngamadoda amadala ekhaya exoxa ngelo siko kufuneka lenziwe. Ukuba alenziwanga bekuhlelwe ibhunga izaba khona ingxaki. Isiko linobungozi akuthethwa njengalo. Yilaa nto lihlalelwa ibhunga. Xa kuhlalwa ibhunga ithetha ukuthi uzawusilwa utywala adibane amadoda ekhaya axoxe ngesiko ekumele uba liza kwenziwa kulo mzi. Athathe isigqibo ngelo siko. Awuthethi ngengqithi kumntana ongekenzelwa ngqithi. Awuthethi ngembeleko. Awuthethi ngokuqatywa komntana ongekaqatywa kuye. Awuthethi ngesiko elingazukwenziwa elingekazukwenziwa. Awuthethi. Inkwenkwe ayixelelwa ngolwaluko, ilufunda ngela xesha yolukayo. Othwasayo intwaso uyifunda ngela xesha yenzayo. Othombayo ufunda ngothomba ngela xesha thomba ngalo. Zezi zinto ke ngozibangela into yoba ndingavani nabantu abafundileyo kuba abantu abafundileyo bona bafuna isintu sifundiswe ndibe mna ndisazi ngokokwethu thina amaXhosa sikhule sixelelwa into yokokuba isiko liza nokufa alithethwa nje nakanjani naphi na. Basixaka ke ngoku abantu abafundileyo kuba kaloku bona ngoku bathi makubuye lwembo bathethe ezi zinto zimele ukuba azithethwa. Ezi zinto thina sikhule sixelelwa into yokokuba azithethwa. Abantu abafundileyo ayazithetha. Ndivane njani nabantu abafundileyo? Ndandicebisa njengoba ndingafundanga njena ndivane njani nabantu abafundileyo kuba abantu abafundileyo bafuna ulwaluko lwaziwe ngabantu abangolukanga, bafuna ingqithi yaziwe ngabantu abangenayo. In fact mandingathi ngabantu abangenayo
Umuntu engekayenzelwa ingqithi makakwazi ukubaluleka kwengqithi, ayazi uba ingqithi yenziwa zeziphi iziduko. Mna andisebenzeli noba nabanamali, mna ndingafane ndingenamali, as long ezi zinto ndizithethayo ziza kubanceda abantwana abaseza kuzalwa. Umphefumlo wam uyakulala uxolile. Umphefumlo wam uyakulala uxolile ukuba ezi zinto ndizithethayo ziya kubanceda abaseza kuzalwa, kuba aba bakhoyo ngoku iindlebe zabo zizela imiphula. Yabona, ipolitics zisidameyijile. We are permanently damaged by i-politics, kuba i-politicians azonqeni ukuthi umhlaba ngowethu. Abelungu bayafika, abelungu ngoongxowankulu, sawugqibe ke ngoku nathi sidumbe intloko singabafuni abelungu, sifuna umhlaba wethu, sibavotela abantu bakuthi. Abantu bakuthi sibavotelayo kanti ekhusini banikwa imali ngabelungu. Sheke uzibuze into yoba siyaphi now. Nalapha ke ngoku inkolo kanti senza the same, sigxeka le, sigxeke leya, sigxeke leya, sigxeke leya. Wathi umntu amaKrestu, ubuKrestu buyafika buyathini, awugqibe asebenze namaKrestu, ulala namaKrestu ezihotele, banika n'imali namaKrestu, usapotwa ngamaKrestu. So ufumaniseka into yoba hayi mani, hayi yingxaki. Why singena ke sivele sinyaniseke, uthethe le nto ilapha kuwe ungakhange ulungiselele uba mandenze ngathi ndilwa necawa abantu bazandithanda. Yeah, abantu baya-acta, mandenze ngathi ndilwa necawe, mandenze ngathi ndilwa ubuKrestu, abantu bazandithanda. Bakuthanda abantu, but ekhusini uhamba namaKrestu, usapotwa ngamaKrestu. Kungcono uhamba nawo, usapotwa ngawo, usapotwa ngamaKrestu. Esidlangalaleni uyawathuka amaKrestu, emfihlakaleni ayakusapota. Imali yokuzothetha naba bantu uthuka kubo ubuKrestu uyifumana emaKrestwini. Imali yokuvotelwa ngaba bantu bamnyama uyifumana kubelungu. Siyaphi? Akukho nto inokuzilunge, ayikho into enokuze ilunge. Umhlaba uyasongwa. Imali. Yo, thula. Mna noba ndingabhubha ndingenamali, khathali. Kuba ke kwa aba banayo aboneli bezawufa bayishiye, aboneli ngoku bezakufa bayishiye. Imali nesikolo ziyasibhudisa ezo zinto ezo. Ngiyabona mna babalibele kuyo sithi ubuKrestu this, ubuKrestu that. Imali nesikolo zizona zinto ezisigqibayo. Manithule, babayini, inkosi, camakho.